Comunque c'era questo qua: "Signori, non ci sono più preti." No son plui predis. No, Bego, no son plui predis. E alore a Vile Santine nol è plui il predi. Al predi di Lauco i disin che al viodi che lui al à di fâ messe a 10 a Lauc e a 11 a Vile Santine. E il predi: "Ma cemût fasio a vignî jù di Lauc a Vile Santine? 6 chilometris e mieç di tornants. Cemût fasio a vignî jù?" Al à di organizâsi. Oh, parcè al rivave a 10 a fâ messe a Lauc e dopo al rivave a Vile Santine a 11. In 10 minûts al jere jù abàs. Toni, il muini di Vile Santine, al dîs: "Ma siôr plevan, cemût fasie a vignî jù i 6 chilometris?" "Parcè che jo no fâs i 6 chilometris." "Ma cemût fasie?" "No fâs i tornants, o cjapi chel troi ripidissim." "Ma cemût fasie? Une robe pericolosissime, plen di ostacui, plen di pins, murets, claps. Ma cemût fasie?" "Parcè che o ai tolût la mountain bike di mio nevôt. O ai tolût la mountain bike, le ai comprade. E alore o tai par chel troi ripidissim. E o rivi a fâ messe a 10, e a 10 e mieze, jo, 11 mancul un cuart, o soi za vistût." "Ma e je une robe dome pai predis." "No, i ûl fede, Toni, i ûl tante fede." "Sì, capît, ma cemût fâs?" "Cumò ti spieghi. Jo o finìs le messe a Lauc, o cjapi il mountain bike, tiri sù il cotolon, o partìs in bombe par chel troi ripidissim. Al è chel pin tal mieç, sì, chel pin tal mieç. E cominci a sigâ, Toni: Pin di Diu, pin di Diu, spostiti! Toni, e il pin si sposte." "No, siôr plevan, ma e je dome pai predis." "No, i ûl fede. E dopo al è il muret, là jù insom, chel muret grandissim, sì. E scominci a sigâ, Toni: Muret di Diu, muret di Diu, spostiti! Toni, e il muret si sposte. Dopo al è stalon di Milio, le glesie, e soi rivât a I a fâ la messe." "No, ma e je une robe vergognosissime, une robe dome pai predis." "No, i ûl fede, Toni, i ûl fede." Le domenie dopo, e il predi al rive a Vile Santine. Toni nol jere. Al finìs le messe: "Catine, ma Toni là che al è?" "No sai dulà che al è. Al è ricoverât a Tumieç in ortopedie." "Orche miserie, ma ce isal? Si è fat prestâ il mountain bike di so nevôt, al à fat il troi scarfalui." Oh, Signôr! Cjape il mountain bike il predi e va jù a Tumieç. E va in ortopedie, Toni in trazion, dut insessât. Fûr dome le muse. "Ma Toni, ce âstu fat?" "Oh, siôr plevan, o ai volût fâ il troi scarfalui." "Oh, ma Toni, vevistu fede?" "O vevi tante fede, siôr plevan, ma tante. I davi fede a ducj. Cjapavi fede e i davi fede. E ce, mi soi fat prestâ il mountain bike di mio nevôt. E alore o soi partît in bombe come che mi à dit lui. O ai cjatât il pin tal mieç, o ai scomençât a sigâ: Pin di Diu, pin di Diu, spostiti! Siôr plevan, e il pin si è spostât. Ma viodistu trope fede che tu vevis, Toni? E dopo al jere il muret, là jù insom. E alore o ai scomençât a sigâ, ma tant prime, siôr plevan: Muret di Diu, muret di Diu, spostiti! Ma siôr plevan, alore il muret si è spostât. E alore, Toni, al jere dopo il stalon di Milio, e dopo le glesie ti rivà, apont, siôr plevan, fûr dal stalon di Milio al è vignût fûr un purcit." E li chi l'à capît?